Diligis me, Simon Petre, pace agnos meos, pace oves meas. Alleluia, alleluia. Exaltavo te, Domine, quoniam suscipisti me, net delectasti inimicos meos super me. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicurat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Si diligis me, Simon Petre, pace agnos meos, pace oves meas. Alleluia, alleluia. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi, propter maniam gloriam tuam. Domine Deus, rex celestis, Deus pater omnipotens, Domine Filii Unigenite, Iesu Christe,
Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostra, qui sedes ad dexterem Patris, miserere nobis, quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Jesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Deus, qui beatum Petrum Celestinum ad summi pontificatus apicensum, quique illum humilitati postponere docuisi, concede propitius, ut eius exemplo pacta mundi disficere, et ad promissa humilibus premia pervenire feliciter meream. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Exaudi nos, Deus salutaris noster, ut sicut Dei beate pudentiae virginis tuae festivitate gaudemus, ita piae devotionis erudiamur affectu. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistolae Beati Petri Apostoli. Carissimi, Seniores, qui in vobis sunt, obsecro consenior et testis Christi passionem, qui et eius, quae in futuro revelanda est, gloriae communicato. Pacite qui in vobis est gregem Dei, providentes non coacte, sed spontanee secundum Deum, neque turpis lucri gratia, sed voluntarie, neque ut dominantes in cleris, sed forma facti gregis ex animo. Et, cum apparuerit princeps pastorum, percipietis imascibilem gloriae corona. Deus autem omnis gratiae, qui vocavit nos in aeternam suam gloriam in Christo Iesu, modicum passos ipse proficiet, confirmabit solidabitque, ipsi gloria et imperium in saecula saeculorum. Amen. Alleluia, alleluia. Tu es Petrus, et super hanc Petram, edificabo ecclesia meam, alleluia. Constitues eos principes super omnem terram. Memores erunt nominis tui, Domine, alleluia.
sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. In illo tempore, venit Iesus in partes Caesariae Philippi, et interrogabat discipulos suos dicens, quem dicunt homines esse filium hominis? At illi dixerunt, alii Ioannem Baptistam, alii autem Eliam, alii vero Jeremiam, aut unum ex prophetis. Dicit illis Iesus, vos autem quem me esse dicitis? Respondens Simon Petrus dixit, tu es Christus, filius Dei vivi. Respondens autem Iesus, dixit ei, beatus es Simon bar Iona, quia caro et sanguis non revelavit tibi, sed pater meus, qui in caelis est. Et ego dico tibi, quia tu es Petrus, et super hanc Petram edificabo ecclesiam meam, et porte inferi non prevalebunt adversus eam. Et tibi dabo claves regni celorum, et quodcumque ligaveris super terram, erit ligatum et in caelis, et quodcumque solveris super terram, erit solutum et in caelis. Dei verba mea in ore tuo. Ecce constitui te super gentes et super regna, ut evelas et destruas, et edifices et plantes. Alleluia.
Cor omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Sursum corda. Gratias agamus Domino Deo nostro. Vere dignum et justum est, aequum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere. Domine Sancte, Pater omnipotens, aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum, qui post resurrectionem suam omnibus discipulis suis manifestus apparuit, et ipsis cenentibus est elevatus in caelum, ut nos divinitatis suae tuburet esse participes. Et ideo cum angelis et arcangelis, cum thronis et dominationibus, cumque omni militia celestis exercitus, hymnum gloriae tuae canimus, sine fine dicentes, sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Oremus. Preceptis salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Amen. Per omnia saecula saeculorum. Ex Domini, sit semper, vobiscum. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pace. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus.
Domine non sum dignus. Miserata vesti omnipotente, et missis peccatis vestris perduta vos ad vitam aeterna. Amen. Indulgentia, absolutionem, et remissionem. Peccatoro, estoro, tribua vobis omnipotens et misericors Dominus. Ecce agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus, ut impressu tectum meum, sed tantum dic verbo sanabita anima mea. Domine, non sum dignus, ut impressu tectum meum, sed tantum dic verbo sanabita anima mea. Domine, non sum dignus, ut impressu tectum meum, sed tantum dic verbo sanabita anima mea.
Q.S. Petrus, et superhunc Petrum edificato ecclesia mea. Alleluia. Domnus Fobisso. Oremus. Perfectione sancta inutritam guberna, quaesumus Domine, tuam placatus ecclesiam, ut potenti moderatione directa, et incrementa libertatis accipiat, et in religionis integritate persistat. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus. Satiasti, Domine, familiam tuam, munieribus sacris, eius, quaesumus, semper interventione nos refove, cuius solemnia celebramus. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil, quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium per hibedet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed ut testimonium per hibedet de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hum mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eam non coniovit. In propria venit, et sui eam non receperunt. Quod autem receperunt eum, dedi Deis potestatem filios Dei firi his, qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et verbum carum factum est. Et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigenitia patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of our death. Amen.
God, our refuge and our strength, look down in mercy on thy people who cry to thee, and by the intercession of the glorious and immaculate Virgin Mary, Mother of God, of Saint Joseph, her spouse, of thy blessed apostles, Peter and Paul, and of all the saints, in mercy and goodness hear our prayers for the conversion of sinners, and for the liberty and exaltation of our Holy Mother the Church, through the same Christ our Lord. Amen. Holy Michael, Amen.